Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Pada streaming sebelumnya kita sudah selesai menuliskan Heber 4 ke dalam aksara Batak Toba, baik itu di Android maupun di Office Word. Sekarang kita akan lanjutkan menuliskan Heber 5 ke dalam aksara Batak Toba dengan dua versi, yakni versi Android dengan menggunakan Multilink Keyboard dibantu dengan Batak Keyboard plugin. Kemudian Office Word kita akan tuliskan juga untuk membantu para pengguna komputer. Jadi ayat demi ayat akan kita tuliskan secara bergantian, yakni di Android dan di Office Word. Font yang digunakan di Android kemungkinan ada yang berbeda tampilannya dengan font yang digunakan di Office Word. Nah, sekarang untuk mengaktifkan di Office Word, untuk mengaktifkan di Android, kita buka browser kita. Jadi Bibel bahasa Batak Toba sudah ada saya tuliskan di Wikimedia Inkubator. Nah, sekarang kita tinggal menuliskan aksara Bataknya saja. Jadi kita cari di sini wp/bbc/bibel. Searching di sini Bibel. Kemudian kita ini setelah buka Bibel di sini, cari ke bawah Panurat Dohot Tahun di Surat. Di bagian bawah ini seluruh daftar Bibel sudah ada di sini. Sekarang kita klik Perjanjian Baru. Heber 1, 2, 3, 4 sudah lengkap aksara Bataknya. Sekarang kita tulis yang Heber 5. Klik edit. Nah, sekarang fontnya ini masih font Latin, maka kita ganti keyboardnya. Kita ganti dengan menggunakan Multilink Keyboard. Enable this keyboard. Multilink Keyboard. Oke. Kemudian select this keyboard. Multilink Keyboard. Oke. Sekarang kita kembali ke browsernya tadi. Kita edit sekarang, kita tulis. Perhatikan papan ketiknya sudah berubah menjadi papan ketik aksara Batak Heber 5.
Ayat 1. Ai ganup situa ni malim. Na binuat sian jolma dipabangkit do alani jolma. Mangaradoti akka ulaon ini perbaiki ulaon natu debata asa di pelehon si lehon-lehon nang pelean ala niak kadosa Jika sudah selesai kita tulis satu ayat, kita periksa apa yang baru saja kita tulis, kita baca ulang, mana tahu ada kesalahannya. Ai ganup situa ni malim na binuat sian jolma dipabangkit do alani jolma mangaradoti akka ulaon na tu debata asa dipelehon si lehon-lehon nang pelean alani akadosa. Jika sudah benar, kita terbitkan ayat demi ayat untuk menghindari HP ini mereload sendiri untuk membuang sasenya, jadi lebih aman. Oke, ayat 1 sudah selesai. Sekarang kita masuk ke Word. Kita bagaimana cara menulisnya di Word. Heber 5 home, kita ganti fontnya menjadi Toba. Sekarang kita tulis Heber 5 ayat 1. Kita ganti juga fontnya di sini, Toba. Ai ganup situa ni malim na binuat sian jolma dipabangkit do alani jolma. Mangaradoti akka ulaon na tu debata. Mangaradoti akka ulaon na tu debata.
asa di pelehon, si lehon-lehon, nang pelean, ala ni akadosa. Oke, mari kita baca ulang apa yang sudah kita tulis. Ay ganup situani malim na binuat sian jolma dipabang, ini salah, ini dipabangkit bukan dipabangkot, dipabangkit do ala ni jolma mangaradoti akka ulaon tu debata asa di pelehon si lehon-lehon nang pelean ala ni akadosa. Oke, jika sudah benar kita simpan, save. Kita kembali ke Android, klik edit, ayat kedua, natarbahed do irap, magkilala, doot akan nahurang, boto, nang nalilu, ay dohot do ibana, partohap di hagaleon. Oke, kita periksa kembali. Natrabahed do i rap makilala. Di sini kita perbaiki dulu, kita tambah tompinya, makilala. Dohot akka nahurang boto. Sini kita perbaiki nang nalilu ay dohot do ibana partohap di hagaleon. Jika sudah benar kita terbitkan. Sekarang ayat 2 kita tuliskan di Microsoft Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Natarbahed do irap makilala. Dohot akan nahurang boto. Nang nalilu. Ay dohot to ibana partohap di hagaleon. Mari kita periksa ulang. Ini kita perbaiki. Nah, natarbahed doi sini rap masih kurang. Natarbahed doi rap makilala dohot akan nahurang boto
nang nalilu ay dohot do ibana partohap di hagaleon. Kita simpan. Kita kembali ke Android. Klik edit. Kita tulis ayat 3. Alani ikon mabuan pelean pardosaon ibana. Ia songoni humokop natorop. Laos songoni humokop dirina. Kita baca ulang. Alani ikon mabuan, ini salah, kita perbaiki, sanya jadi a. Ikon mabuan pelean pardosaon ibana yasongoni humokop natorop laos songoni humokop dirina. Oke, kita publish, kita terbitkan. Kita masuk ke Microsoft Word. Kita tulis ayat ketiga, kita ganti fontnya menjadi Toba. Alani kita perbaiki a. Alani ikon mabuan pelian pardosaon ibana yasongoni humokop natorop laos songoni humokop dirina. Kita baca ulang. Alani ikon mabuan pelean pardosaon ibana. Ini salah, kita buat ini surat yasongoni humokop dirina yasongoni humokop natorop laos songoni humokop dirina. Oke, kita simpan.
Kita kembali ke Android, edit. Sekarang ayat 4. Jalaida nggak dong? Nama ngaiton. Hamuliaon. Si songoni tu dirina. Debatado. Majo ibana tu si. Ini kalau seperti ini terpaksa kita cut, kita potong. Kita hapus dulu. Jika tidak mau dihapus, cut. Terkadang seperti ini jadi agak sulit. Jadi harus hati-hati menulis. Ya. Debatado majo ibana tu si. Debatado songon si Aroni. Oke, kita baca ulang. Jala ida nga dong na mangaiton hamuliaon si songoni tu dirina. Debatado majo ibana tu si songon si Aroni. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Microsoft Word. Ayat 4. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Jalai danga dong. Nama ngaiton. Hamuliaon si songoni itu dirina. Debatado majo ibana tu si songon si Aroni. Oke, kita baca ulang. Jalai danga dong na mangaiton hamuliaon si songoni tu dirina. Debatado majo ibana tu si songon si Aroni. Kita simpan. Kita kembali ke Android, edit. Sekarang kita tulis ayat 5. Laos songonido ng Kristus.
nang ibana idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama doktu ibana anakku doho sadarion doho hutubuhon. Oke, kita baca ulang. Laos songonido nang Kristus idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama doktu ibana anakku doho sadariod doho hutubuhon. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Microsoft Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Laos songonido nang Kristus. Idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama doktu ibana anakku doho sadariod doho hutubuhon. Oke, kita baca ulang. Laos songonido nang Kristus idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado na madok tu ibana anakku doho sadariod doho hutubuhon. Oke, simpan. Kita kembali ke Android, edit, kita tulis ayat 6. Songonidok nai tina asing
Malim doho. Rodi saliling-liling na. Mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita baca ulang. Songon nidoknai dinasing malim doho rodi saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Ayat 6 kita ganti fontnya menjadi Toba. Songon nidoknai dina asing. Malim doho rodi saliling-liling na. Mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita baca ulang. Songon nidoknai dina asing malim doho rodi saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Kita simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat 7. Tagan jolma ibana dipeleho doaka pangiduan dohot elek-elekna merdongan angguk bulun
Dohot ilu-ilu. Tunatuk. Paluahonibana. Sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana. Gabe malua sian hata hutoni. Kita baca ulang. Tagan jolma ibana dipeleho do akka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu. Nah, seperti ini dia merepresent sendiri kelamaan. Jadi apa yang kita tulis tadi menjadi hilang, maka harus kita tulis ulang. Itu makanya kita selalu terbitkan ayat demi ayat. Kita tulis ulang kembali ayat 7. Tagan jolma ibana dipeleho doaka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu. Tunatuk paluahonibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana. Gabe malua sian hata hutane. Kita terbitkan dulu, nanti kita periksa. Kita lihat lagi tadi ayat 7-nya, kita periksa.
Tagan jolma ibana dipeleho do aka pangidoana dohot elek-elekna mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangiho do ibana gabe malua sian hata hutoni. Oke, sudah benar. Sekarang kita masuk ke Word. Ayat 7 kita ganti fontnya menjadi Toba. Tagan jolma ibana. Dipeleho doa ka pangidoanna. Dohot elek-elekna. Mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu. Tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Gabe malua sian atau jadi ditangiho do ibana. Gabe malua sian hata hutoni. Oke, kita baca ulang. Tagan jolma ibana, ini harus kita buat spasinya. Dipeleho do aka pangidoana dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangiho do ibana gabe malua sian hata hutoni. Oke, kita simpan. Kita kembali ke Android. Kita edit. Ayat 8. Ai atik pe anaki ibana. Di guru hodo pangoloion marhitisian na tinaon nai. Tinaonan nai tinao tinao nan
Oke, kita baca ulang. Ayatik pe anaki ibana di guru hodo pangoloion marhite sianna tinaonanai. Oke, terbitkan. Kita masuk ke Word. Ayat 8 kita ganti fontnya menjadi Toba. Ayatik pe anaki ibana. Di guru hodo pangoloion. Marhitisian na tinaonanai. Oke, kita baca ulang. Ai atik pe anaki ibana di guru hodo pangoloion marhitesianna tinaonanai. Oke, kita simpan, file, save. Kita kembali ke Android, edit. Ayat 9. Jaladung ripas. Gabisi horhon. Haluaon. Saliling-liling na do ibana. Disude na manguloy ibana. Oke, kita baca ulang. Jaladung ripas gabe. Si horhon haluaon saliling-liling nado ibana disudena mangoloi ibana. Terbitkan. Kita masuk ke Word. Ayat 9 ganti fontnya menjadi Toba. Jaladung ripas. Gabe si horhon haluaon. Saliling-liling na. Do ibana. Disude na manguloy ibana. Oke, kita baca ulang. Ini kita perbaiki ja. Jaladung ripas gabe si horohon haluaon saliling-liling nado
ibana disude namangoloi ibana. Oke, simpan. Kita kembalikan Android, edit. Ayat 10. Diguardebatado ibana. Satuan ni malim. Mangihut ton horong ni si Melkisedek. Oke, kita baca ulang. Diguardebatado ibana situan ni malim. Mangihuthon horong ni si Melkisedek. Oke, terbitkan. Kita masuk ke Word. Ayat 10. Ganti fontnya menjadi Toba. Diguardebatado ibana situan ni malim. Mangihutton horong ni si Melkisedek. Oke, kita baca ulang. Diguardebatado ibana situan ni malim. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Ini kita pisah si dengan Melkisedek. Kita simpan. Kita kembali ke Android, edit. Sekarang kita tulis ayat 11. Gudangdo sian sidohonon nami. Taringot tu si jala akan na maul pajojoron. Alanunga penge pinggul muna. Kita baca ulang. Gudang dosian sidohonon nami taringot tusi jala akana maul pajojoron alanu ngapenge pinggol muna. Terbitkan. Oke,
Kita masuk ke Word ayat 11, ganti fontnya menjadi Toba. Gudang dunian sidohonon nami teringot tu si jala kana maul pajojoron ala nunga penge pinggul muna. Kita baca ulang. Ini kita perbaiki. Go. Gudang donian sidohonon nami taringot tu si jala akana maol pajojoron ala nunga penge pinggol. Ini double O, pinggol muna. Simpan. Kita kembali ke Android, edit. Kita tulis ayat 12. Ay tumibakon liling nai nunga patut guru hamunian HP akka si sia-sia ni hata ni debata dupe sia jar honotton tuhamu gabe susu nama rekod dihamu idada si panganokian. Kita baca ulang. Ay tumibakon liling nai nunga patut guru hamunian HP akka sisia hata ni debatado akka sia hata ni debatado pe siajar honokkon tu hamu gabe susu nama rekod di hamu idada si panganon hian. Terbitkan. Kita masuk ke Word.
Ayat 12 ganti fontnya menjadi Toba. Ay tumibak ko niling nai. Nung patut guru hamunian. Hapiak kasih sia-sia. Ni hata ni debata. Dupe siajar honotot tuhamu. Gabi susu nama rekod di hamu. Idada si panganokian. Oke, kita baca ulang. Ay tumibak kon liling nai nung ngapatut guru hamu nian. Hape akka sia ni hatani debatado pe siajar honot kon tuhamu. Gabe susu nama rekod di hamu idada si panganon hian. Simpan, kita masuk kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat 13. Ay ganu partohap. Disusu. Idang marbinoto. Di hati gorani. Ay poso-poso doi. Kita baca ulang. Ay ganu partohap di susu. Idang marbinoto di hati gorani. Ay poso-poso doi. Terbitkan. Kita masuk ke Word. Ayat 13 ganti font menjadi Toba. Ay ganu partohap di susu. Idang marbinoto. Di hati gorani. Ay poso-poso doi. Kita baca ulang. Ay ganup partohap di susu. Idang marbinoto di hati gorani. Ay poso-poso doi. Simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat terakhir, ayat 14. Alay si panganokiado.
dia kena ripas. Naung pasomal-somal rohana. Gabi malo. Mabulati nadenggan. Sian naroa. Oke, kita baca ulang. Alai si panganon hiado di akana ripas naung pasomal-somal rohana gabi malo mabolati nadenggan. Kita perbaiki dulu ini. Nadenggan sian na roa. Terbitkan. Oke, kita masuk ke Word. Ayat 14 yang terakhir. Ganti fontnya menjadi Toba. Alai sipanganon hiado. Dia kena ripas. Naung pasomal-somal rohana. Gabi malo mabulati nadenggan. Sian naroa. Oke, kita baca ulang. Alai si panganok kiado dia kana ripas naung pasomal-somal rohana gabi malo. Ini kita perbaiki. Mabulati nadenggan sian naroa. Oke, kita simpan. Karena sudah selesai, kita baca ulang mulai dari ayat 1, Heber 5. Aiganup situ animalim nabinuat sian jolma dipabangkit do alani jolma mangaradoti akka ulaonna tu debata asa dipalehon silehon-lehon nang pelean alani akadosa. Ayat 2. Natrabahe doi rap makilala dohot akana hurang boto nang na lilu ay dohot doi bana partohap di hagaleon. Ayat 3. Alani ikon mabuan pelean pardusaon ibana yasongoni humokop natorop laos songoni humokop dirina. Ayat 4. Jalaidanga dong namangaiton hamuliaon si songoni tu dirina debatado majo ibana tu si songon si aroni.
Ayat 5, laos songonido nang Kristus idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama doktu ibana anakku doho sadariod doho hutubuhon. Ayat 6, songonidok naido na asing malim doho rodi saliling liling na mangihuton horong ni si Melkisedek. Ayat 7, tagan jolma ibana dipeleho do akka pangidoanna dohot angguk dohot elek-elek na mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayat 8, ay atik pe anaki ibana diguruhod do pangaloiyon marhite sian na tinaonan nai. Ayat 9, jaladung ripas gabe si horohon haluaon saliling-liling na do ibana di sudena mangoloi ibana. Ayat 10, digawar debatado ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek. Ayat 11, gudang donian sidohonon nami taringot tusi jala akana maol pajojoron alanung nga penge pinggol muna. Ayat 12, ay tumibakon liling nai nung nga patut guru hamunian hape akka sisia-sia ni hata ni debatado pe siajar honoton tuhamu gabi susu nama rekod dihamu idada si panganokian. Ayat 13, ay ganu partohap di susu idang marbinoto di hata hati gorani ay poso-poso dui. Ayat 14, alay si panganokiado diakana ripas naong pasomal-somal rohana gabi malo mabulati nadenggan sian naroa. Oke, ini sudah benar itu di Word. Sekarang kita baca di Android. Heber 5 ayat 1, ay ganup situa ni malim na binuat sian jolma dipabangkit do ala ni jolma mangaradoti akka ulaon na tu debata asa dipelehon si lehon-lehon nang pelean ala ni akadosa. Ayat 2, natarbahed doi rap makkilala dohot akka na hurang boto nang na lilu ay dohot do ibana partohap di agaleon. Ayat 3, alani ikon mabuan pelean pardusao ni ibana ya songoni humokop natorop laos songoni humokop dirina. Ayat 4, jalay danga dong na mangaiton
hamuliaon si songoni tu dirina debatado majo ibana tu si songon siaroni. Ayat 5, laos songonido nang Kristus idang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama dok tu ibana anakku doho anakku do ho di sini ho di sini salah, harus kita perbaiki. Ayat 5 kita edit dulu. Ayat 5, anakku do ho, ini hi, kita ganti menjadi ho. Anakku do ho sadariod do ho hutubuhon. Ayat 6, songon nidoknai dina asing malim doho rodi saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Ayat 7, taganjolma ibana dipeleho do aka pangiduan na doho elek-elek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon. Ini salah sa ganti menjadi a. Tunatuk paluahon ibana sian hamatean, jadi ditangihon, ini ditangimon, ini kita ganti hon, ditangihon do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayat 8, ay atik pe anaki ibana diguruhod do pangoloion marhite sian na tinaonan nai. Ayat 9, jala dung ripas gabe si horohon haluaon saliling-liling na do ibana disude na mangoloi ibana. Ayat 10, digawar debatado ibana situa ni malim mangihutton horong ni si Melkisedek. Ayat 11, gudang do sian si dohonon nami taringot tu si jala akana maol pajojoron ala nung ngapenge pinggol muna. Ayat 12, ay tumibakon liling nai nung ngapatut guru hamunian hape akka sisia-sia hata ni debata dope siajar honoton tuhamu kebe susu nama rekod dihamu idada si panganokian. Ayat 13, ay ganup pertohap di susu idang marbinoto di hata hati gorani ay poso-poso dui. Ayat 14, alay si panganukiado di akana ripas naong pasomal-somal rohana gabe malo mabulati nadenggan sian naroa. Oke, kita terbitkan. Dengan demikian kita sudah selesai menulis Heber 5 menjadi dalam aksara Batak di Android dan juga di Word.
Maka sampai di sini dulu penulisan aksara Batak Toba ini, penulisan Bibel aksara Batak Toba ini untuk Heber 5. Kita akan bertemu kembali dalam streaming berikutnya untuk menuliskan Heber 6 dalam aksara Batak Toba, baik dalam versi Android maupun dalam versi Word di Microsoft Word di komputer. Saya Petrus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam streaming berikutnya.